Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór. Nazywam się Artur Andrus, będę Państwa ulubionym konferansjerem. Witam Państwa bardzo serdecznie. O takich spotkaniach mawia się czasami, że to jest spotkanie na szczycie. Tutaj dokładnie to jest spotkanie pod szczytem Szczelińca, ale ze względu na rangę artystów, którzy się na tej scenie pojawią, można bez żadnej przesady powiedzieć, że to jest spotkanie na szczycie, bo pojawi się na tej scenie dwóch ludzi, którzy zrobili dla piosenki czeskiej, piosenki polskiej, piosenki w ogóle, bardzo dużo. Napisali tych piosenek mnóstwo. Każdy z nich w tych swoich piosenkach opisał pół świata. Najhezčí ze všech těšínských šperků byla by ona. Mluvila by polsky a trochu česky, pár slov německy a smála by se hezky. Jednou za sto let zázrak se koná, zázrak se koná. Gdzie indziej jak nie w mieście europejskim Kudowa Nachod. Znajdujemy się na granicy. Kudowa kiedyś była podzielona tylko granicą od Nachodu. Dziś tworzymy jedno miasto europejskie. Festiwal piosenki polsko-czeskiej może się odbyć. Tak mi się wydaje i widzimy, że się odbywa tylko w Kudowie. Udało się tam wspólnie z panem Pawłem Królikowskim właśnie tutaj zachęcić pana Jaromira Nochawicę, by odbył swój koncert, również pan Sikorowski, a pan Andrus to poprowadzi. Narodil před sto lety, jinačí to pět. U Larišů na zahradě trhal by květy, má lásko tobě. Tramvaj by jezdila přes řeku nahoru, slunce by zvedlo hraniční závoru a z okén loněl by sváteční oběd. Nohavice je numer jeden na ringu českých a myslím, že i v Polsce je bardzo známý. To značí, že nevím, jestli je náš nebo váš, ale je to bardzo super interpret. Já jsem bardzo rád, že to je první raz u nás v Kudově, ale už jsme uzgodněni, že možlivě v następný rok může taká spolupráce, že by tohle by jeden den možná mohlo být i na chodě. Gdy żona powraca z podróży, powitanie układa się w wiersz. Czas mi wtedy przestaje się dłużyć i odkurzaczowi też. W ogóle tak mówiąc szczerze, jestem zdziwiony, dlaczego my tak późno na to wpadliśmy, bo akurat Kudowa i Nachod na całym pograniczu polsko-czeskim i to nie tylko tutaj w okręgu dolnośląskim, myślę, patrząc na całą granicę, to jest jeden wielki polsko-czeski festiwal. Tak naprawdę mówię, to wynika oczywiście z tego bliskiego sąsiedztwa, takiego faktycznego, gdzie ciągle korzystamy, wymieniamy się artystami, ciągle coś się dzieje w Kudowie czeskiego, ciągle w Nachodzie się dzieje coś polskiego. No i dopiero teraz wpadliśmy na to, żeby zrobić festiwal, ale z drugiej strony oczywiście Jaromir Nochawica. Tak, to jest świetnie łączące nazwisko, bo on faktycznie jest bardzo popularny w Polsce. Jak widzieliśmy naszym przyjaciołom w Nachodzie i burmistrzowi również Nochawica w Kudowie, no to trochę prawie się obrazili. Będzie to jak, no my 5 lat już się staramy, żeby a on jest tu, ale mówię, to przecież jest u was też. No Kudowa, Nachod, miasto europejskie jest u was. Także cieszę się ogromnie, że właśnie od takiego formatu zaczynamy. Fajne jest to, że 80% ludzi to naprawdę ludzie, którzy wiedzą, kim jest Jaromir Nochawica i przyjechali do niego. Tutaj wiemy, że to nie są tylko kuracjusze i mieszkańcy Kudowy, ale ludzie do nas dzwonili, nie wiem, z Rzeszowa, z Łodzi, z Poznania, z Cieszyna, też na granicy, jakby nie było, że proszę pana, ja przyjadę 3 tygodnie temu, dostanę wejściówkę i tak dalej. Także to jest pięknie, jeżeli zapraszamy kogoś, ludzie specjalnie dla takiego artysty przyjeżdżają tutaj. Szaty ma ty też, włosy ma ty też. Bože kožené, pomalu za tebou kulhavě pajda a štědro žene a řekne, tak mě tu máš, tak si mě zvaš, pozvi mě dál, jestli mě znáš, jsem tvoje minulost. V kapsi máš kapesník, který si před léty zavázal na uzel,
Dawno si zapomniał to, co si kupić miał w samoobsłudze. Wszystko, co z po cestě postrácel, zmizło jak vlaky na trati. Ta holka nese to v batohu na zádech, ale nevrátí, jen řekne, tak mě tu máš, tak si mě zvaš, pozvi mě dál, jestli mě znáš. Po pierwsze, tutaj pierwsza edycja Festiwalu Piosenki Polskiej i Czeskiej, to jest zwieńczenie tej edycji. A po drugie, proszę Państwa, zauważyliśmy, że ostatnio w naszym kraju tak rzadko w publicznej przestrzeni spotykają się ludzie, którzy się nawzajem lubią, że trzeba to zacząć pokazywać w telewizji. Zbrodili koramuj na wlace kimacji, a ja zapomniał i sygnał wolacji. Zbrodili koramuj, pluje czernim orkanem, jedną padneme, nevstanem. Hřebeny mořských vln jsou tvoje plavé vlasy, když jsem se lásku pil jako skaramuš. Na hrudi amulet mi připomíná časy, kdy jsem tak šťastný byl, co nevrátí se už. Zbloudilý korábuj na vlnách se kymácí, a já zapomněl i signál volací. Zbloudilý korábuj pluje černým orkánem, když jednou padneme, nevstanem. Za černým obzorem se nedohlédnu, je moje nová zem, můj azyl po boji. Koráb vratký je, on přijde, míří ke dnu, jenom ten přežije, kdo se smrti nebojí. Zbloudilý koráb můj na vlnách se kymácí, a já zapomněl i signál volací. Zbloudilý koráb můj pluje černým orkánem, když jednou padneme, nevstaneme.